Boy, cewek lo yang kemarin juga tuh. Lo kenal dari mana? Ada deh, Le. Rahasia. Bagi satu lah, Bon. Iya, tenang. Ntar gue bagi deh lo. Satu aja tapi. Yes, yang mana itu, Bon? Yang pakai baju putih. Ya, itu mah yang punya warkop. Bon, lu hari ini ulang tahun ya? Iya, Le. Kok lo tahu? Ya tahu lah. Masa gue gak tahu sih ulang tahun temen sendiri? Lo kan temen gue. Widih, selamat ya, Bon ya. Moga-moga lu dapet rezeki. Iya, makasih. Lo juga. Semoga diberi berkah. Kok jadi lo, Bon, yang doain gue? Ya gak apa-apa. Kita sama-sama doa aja. Biar sama-sama dapat berkah, Le. Si Ambon ucapin ulang tahun ke Oleh. Wah, kabar gembira nih. Mending gue dulu ah. Udah deh, Le. Ntar ketemuan aja di warkop depan. Lain, lu mau traktir? Iya. Asik, gue demen nih. Ntar ya. Iya. Nah, kebetulan. Lau, apa? Ngasih duit lo? Duit. Si Ole Apa ulang yang- tahun. Ah, yang bener lo. Ya, beneran gue tadi dari balai. Nggak sengaja gue nguping. Yang bener. Beneran. Tadi gue liat sendiri di balai. Dia lagi ngomong sama Ambon. Si Ole, kadal gurun sosokan ulang tahun. Iya. Mending kita kerjain gimana lo? Ntar minta duit ya kita. Ah, tumben lo pinter lo. Ya udah, ayo. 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 Ya ayo. Ya, ayo lu masih duduk. Ayo. Selamat tahun, Oleh. DBD Ole. Aduh, siapa lagi yang ulang tahun? Panas, suwe bener. Ah, elah, siapa lagi yang ulang tahun? Aduh, gue jadi kotor deh, aduh. Brengsek bener nih, pulau emang. Biar rasa tuh si Ole tuh. Yang enak. Lo tadi minta duitnya kagak? Lah, bukannya lo yang minta. Nggak bisa jadi gua. Lupa gue. Keburu kabur duluan tadi. Ah, tolong gue yang kagak-kagak aja bagaimana sih? Nah, duit gua habis nih tadi buat beli terigu. Parah bener lu. Iya, itu masalah lo sendiri yang beli terigu. Ah, lu sih. Bagaimana nih? Ya udah. Tadi sih gue dengernya dia mau traktir Ambon di warkop depan. Warkop. Iya. Iya, ke sono dah, susulin. Gua habis lu. Jantung masih sakit. Mampus. Si Oleh kemana nih? Lame bener gue tungguin dari tadi juga. Ini sini aja dah. Lewat sini ntar ketemu dia lagi. Mana dia yang gue? Lu untuk Ambon doang lu. Lah iya ya. Lu lagi. Kemana? Mungkin lagi ganti baju kali. Kan tadi kita kerjain. Apa iya? Iya kali. Udah, yaudah kita ke sono aja. Yuk. Ini kita pesan makan dulu aja. Pinter lo kalau bakarnya begini. Ayo. Orang. Bang, bang, obatin atuh, Bang. Eh, roti bakar atau? Oke, bungkus di sini. Sini Di sini aja. Oke. Lu situ ngape? Lo deket aja lo. Oh. Ini tumben bener lo, Bang. Warkop ade. Iyalah, jelas. Traktir sama Oleh. Gua kemarin buru-buru. Oleh. Lah iya Oleh. Oh, tanya aja ke dia nih, gua dapet dari dia tadi. Emang iya, Bang? Iya, kan hari dia ulang tahun. Oh. Mana nih gue? Roti Mau nih. Wah. Banyak bener lo masih Bang. Jangan aja. Boleh yang ulang tahun. Allah, Bang Bang. minum gue. Bukannya mesen aja lo. Kagak Bang. Gue nunggu boleh aja ntar. Tahu lu. Mau mana lo? Gue mau mancing dulu Bang bentar. Parah banget lu. Udah sono buruan lu jangan beser di sini. Tahu. Orang nggak boleh senang dikit geseran. Ampun. Ini tuh duluan. Bah, dia yang gue orang yang gue yang ulang tahun gue. Wih. Selamat ulang tahun ya, Le. DBD oleh. Siapa yang ulang tahun? Ada dia aja nih dari tadi. Lah, emang siapa yang ulang tahun? Lo bukan lo. Ambon no. Ambon. Terus lo kagak jadi ulang tahun? Bukannya kagak jadi. Ulang tahun gue tuh masih lama. Lah, bagaimana sih? Ini siapa yang bayar nih? Tahu. Ah, bodo amat lah. Bayar sendiri kita. Nah, lo mau kemana? Gue mau ke rumah Ambon. Wah, gimana gue? Lo tangan dulu dah. Lah, gimana megang duit? Ya. Ah, kamu. Woi, udah campur lo, belum bayar lo.